Culshaw, torri ti fewn. Hyrddio un am yn y dacl mon yn beryglus. Ac mae Lee Evans y dyfarnwr yn mynd i bocyn yn gyflym iawn, a mae'r cerdyn yn goch yn syth. Dim amheuaeth gyda'r dyfarnwr, ac ar ôl 5 munud a hanner, mae'r gêm hyn yn newid. Culshaw yn colli meddiant, ac yn hyrddio hunan i mewn i'r dacl. Declan Walker i dod i gymryd y tafliad. Mae wedi hyrddio hwn tuag at Kellaway sy'n derbyn i ac yn troi. A Fuller yn gorfod gosod i dros y bar. Gwaith da Gunner, a Skellwr sy'n nawr fel blaenwr. Joel Edwards, cefnor chwyth Met Caerdydd yn parhau ar rediad, heibio i Borelli, heibio i Wallacott. Cyfle i groesi, mae'n beryglus, mae'n gefn y rhwyd. Gôl trwy ôl unan. McKenna yn methu symud i gorff o'r ffordd. A'r bêl yn ffodus i Met Caerdydd yn taro'i frest i gefn y rhwyd. Dyma Lam yn Miller Cwrt yn curo i ddyn, parhau mae Lam, curo un arall, ac yn ei gosod i heibio'r postyn. Ac mae Aberystwyth yn dianc. Bowler. Edwards. O, mentro eto ymlaen, mae'r cefnwr chwyth erbyn yr amddiffynwyr, pêl beryglus yn erbyn y postyn, a mae McCarthy yn methu o Lathenni ac yn wynebu gôl agored. Ergyd Elliot Evans yn adlamu oddi ar y postyn, ac allan McCarthy ddim wedi gofyn am cyfle haws. Wallacott yn ennill y bêl. Mae Ashley Young yn trio ryddhau ac yn ryddhau. Jeff Kellaway i'r Cwd Cosby, heibio i Woodridge ac yn ergydio! Jeff Kellaway yn rhy gryf, yn rhy gloi i gapten Met Caerdydd yn y cefen. A ergydio'r chwyth yn mynd at tamed o baint oddi ar y postyn, dwi'n ame. Dros 10 munud i chwarae nawr yn yr ail hanner. Young ar tafliad i'r canol, a Fuller yn gorfod ymestyn i arbed peniad gwych Jeff Kellaway. Dylan Rhys, mas ar y dde, digon o le. I'r canol. O, mae hwnna'n ail gol trwy ôl i hunan, ac unwaith eto, mae John McKenna yn trio claddu hunan i mewn i'r gwair artificial fan hyn ar goedlan y parc. Yn ymwelwyr di taflu'r amddiffynwyr canol mawr lan yna, a Roscoe y blaenwr sy'n taro honna, unwaith eto ni llusgo'n llydan. Bêl hir dros ben pawb, Roscoe nawr yn erbyn Spittle, cefnogaeth tu fewn, Will Evans, tu fas i Evans, mae Crosby i selio'r fuddugoliaeth efallai, Crosby ergydio am arbediad gan Mullock. We're trying to make sense of last year in what we've done, but that was last year. You know, they're indicators for where we want to be. We've got our in-house rules and targets that we want to achieve, but we won't reveal those. I thought today we were very professional in our approach to things at the end. We've kept the ball very nicely against 9 men, but that's all you can do, be professional about our job. But we know, we've just spoken in the dressing room, that TNS next week brings a totally different game for us. We've had a fair share of bad luck in the last few weeks with injuries and decisions, and you know, it's killed us today. The first 5 minutes, I think Joe was a bit high. Whether it was a red card or not, I haven't seen it again. But fair dues to the lads, they kept going, and you know, we had a bit of a game plan with 10 men. It was always going to be difficult against a full-time Cardiff Met side, and you know, the lads kept at it in second half. If one or two of them chances we had early on went in, it could have been a different game. But you know, I've got no complaints about what the players give me today, because you know, we kept at it and we had no luck again.